Vay be, bu ne biçim temizlik görevlisi böyle? Süpürge dediğin 25 kilogram olur mu hiç? Adam resmen şaka yapmak için özel olarak gelmiş spor parkına. İlk başta kimse inanmıyor. Hafifçe gülümsüyorlar ama sonra birisi süpürgeyi tutmaya kalkıyor ve hop, olduğu yere yıkılıyor. Yüzündeki o şaşkınlık ve acı karışımı ifade paha biçilemezdi. Süpürgeyi zar zor kaldırıyor. Neye uğradığını şaşırıyor resmen. Sıra temizlik görevlisi kılığındaki adama gelince, işte Dur bir saniye, anneni seviyorsan videoyu beğen, yorumlara kocaman bir kalp bırak, sonra da kanala abone ol. Annesini sevenleri görelim. o zaman herkes şoka giriyor. Adam sanki süpürge değil de tüy tutuyor gibi kolayca çekiyor kendini. Bir değil, iki değil, havada asılı kalmalar, ters dönmeler. Bu adam resmen yer çekimine meydan okuyor. Diğerlerinin yüzündeki şaşkınlık ve hayranlık inanılmaz.